Uge Ewere ceremony na the festival of Ewere leaf wey symbolize festival of blessings. The Uge Ewere ceremony shele on Tuesday, 26 December 2023 for the palace of the Oba of Benin for Benin City. His Royal Majesty Omonoba Nedo Ukwu Akpolokpolo Oba Ewuare II come receive homage from palace chiefs, palace functionaries, Enigies, Secretary to Edo State Government Osarodion Ogie Esquire, Major General Charles Aravere, retired, Edo State House of Assembly members, New Black Movement of Africa, NBM, among others. Chief Moses Nore Ozigbo Esere JP, the Osuma of Benin Kingdom, and Chief Osamede Adu, the Ayoba Han of Benin Kingdom, wey join body with other chiefs, family members, friends, and well-wishers, come dance with songs to pay loyalty to the Oba of Benin as the custom and traditions demand. This one na very important part. I know, I know. Don't miss am. See whether you fit catch. Na now I wan get the shot. Now I no dey wait for. Get am. Ise. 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 Ẹgbẹ́ ìkọ́sùmọ̀ ọba àtọ́pẹ́. Ise. Ẹgbẹ́ ìkọ́sùmọ̀ ọba àtọ́pẹ́. Osuma Akwaje. Ẹgbẹ́ ìkọ́sùmọ̀ ọba àtọ́pẹ́. Ẹgbẹ́ ìkọ́sùmọ̀ ọba àtọ́pẹ́. Àwọn ọba àtọ́jú, ọba àtọ́pọ̀. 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 Àwọn ọba àtọ́jú. Ọba Odokpe! Ọba Odokpe! Alaba Abuaje, Ọba Odokpe! Alaba Abuaje. Alaba Abuaje. Ihe Abuaje. Iyogbe Palace chiefs come still pay homage to the Oba and come still present the Ewere leaves to the Oba of Benin. Ọba yi ukpo mu ukpo nya ukpo ghale o. Bekenu yi ka o ne ghale o. Bekenu yi ki ye kene ghale o. Nike ghale zuzu ghale o. Aigbi hu ava hu ghale o. Ọkpọnika o ma ghi jẹ ori ghale o. Aigbi yogbe ki yogbe ghale o. Ọmọ ẹwẹ ẹgbẹ́ rírẹ yogbe náà sábà. Gbé arírẹ. Ẹwẹ ẹwẹ. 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 Ewe, ewe. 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 One of the palace chief come present the Ewere leaf to some ogbonge people wey tanda for the event. Majority Leader, Edo State House of Assembly and member representing Ovia North East 1, Honourable Charity Agoba Weyan, Honourable Andrew Uzamere, member representing Ovia North East 2, Honourable Uyi Frank Omosigho, member representing Oredo East for the Edo State House of Assembly, Oredo Local Government Chairman Tom Obaseki, and others for their talk with our Tori person Ifunanya Okweze come talk say. Today, I come as the leader of the 10 member wey dey represent the Benin people for Edo State House of Assembly. We say make we come celebrate with our papa, our king, the king wey be God on earth. Say we dey happy for the celebration wey e don dey do for more than almost 2 weeks now. The Igwe festival wey dey end today, wey be Igwe festival, wey dey call Igwe Dohia. And today na the Benin people do Ewe, Ewe, we wey be Benin people. And today we do Ewe, Ewe, and to finalize am, na to come give report palace give our king. Na make me dey here and other members of the House of Assembly. Make we come celebrate with Oba, come celebrate with Benin people. Wey be say our head dey reach this year, and wey we still dey beg God make he protect us through the year wey dey come. Because this year wey symbolize wetin we dey call peace, progress and prosperity. And all these three P's, e dey with us. And na make us dey happy. Na we say make we come finish am today by celebrating with all the Benin people for the palace wey be our own, wey be the headquarter of all the Benin people worldwide. Papa, we dey here today to join our Oba, Royal Majesty Oba Igwe to celebrate the So that we dey here celebrate. Wetin dey very unique about this year, the festival be say on the 25th of December, na na Christmas Day, wey all Christian faithful dey go celebrate the birth of Christ. And that same day, na the whole Benin do the way they call it, Igwe. That is prayers and celebration. So, show say Christian faith and the Benin traditional way of doing things na one. So it was quite unique say we do am like that this year. So today we dey here to come celebrate with our Oba. Because it's our decision, the Oba, it is also our decision to celebrate which Benin festival and Benin heritage keep it alive. We are here to celebrate the Oba. Oba Atakpa. On behalf of my people, I represent Edo here at the palace. I wish my people long life, that next year will be better than this year. And we thank God that this year, see the end of this year, but next year will be better than this year. Shelogbe. I dey here come celebrate the Ewere. The Ewere na the major celebration wey no dey take play at all. Till we bring peace, tell us how we suppose to live together as one, how we suppose to live together as peace and love. That's why we dey celebrate with our Oba. Come here, come join our papa, the Oba Redokwam. Never really see the Oba as they celebrate Ewere. No be only na the opening, but na him be our papa, na him dey lead the celebration. So today na special day for this palace, where dem dey bring special leaf, leaf of peace, leaf of love, leaf of joy and long life. Dem dey bring am come to the palace. And many other activities wey concern you wey dem dey do for Benin. Today na special day for Ewere. Dem don dey do am over 300 years ago. And the thing dey continue every year. So we come join to say, Baba, congratulations. All the Benin people all over the world, we say congratulations. This kingdom go dey better for everybody to stay and enjoy. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From the palace of the Oba of Benin Kingdom, Ekata Ojesole, TMC TV News.